Junta, building better Africa. Mulibanja Malawi masanano pamene takubweretseraniso nkhani ziwiri zitatu zimene zikuchitika pakali pano madera osiyanasiyana. Tikuona ndithu anzathu komwe ku Chikwawa amene ena akukapana kumeneko komwe kukuchitikira zisankho za primary kuchipani cha DPP, komanso anzathu amene ali ku Tanzania omwe panopa atsekeratu ndithu nena kuti palibenso katundu amene akuwoloka kuchoka ku Malawi kudusa kupita maiko ena kamba ka khalidwe limene aonetsera boma la Malawi motsatizana ndi nduna ona zamalonda Vitombiko Mumba. Komanso apa tikuona ndithu nkhani ziwiri zitatu zomwe zikuchitika madera ena kumene anthu akwiya onse amene amapikisana anzathu kutyolo palombe anyanyala ndithu ndipo atuluka zisankho zayimira pa njira zosakhala bwino kuti ena ndithu panopa tunena pano akutulutsa magazi mthupi mwawo kamba kuti amamenyana kumalo ovotera amenewa ma primary elections a DPP makamaka ku Chikwawa. Malawi ine kwambiri apa nungofuna ndi fotokozepo ziwiri zitatu zimene zikuchitika ndi andalewa. Anthu ena ndithu kukuona pemphero phiri atuluka kuchipani cha MCP iwo atangoluza ndithu kuchipani ku ndale zimene anapanga pakatipa, anapanga kampeni yawo ndithu yamphamvu, anayesesa ndithu koma atapita ku zisankho kuja sizinaende, aluza ndithu 2 days ago, ndipo pano lino alengezesa nena kuti iwowo atuluka mu chipani cha MCP. Komanso si okhawo tikuonanso mayi wina amene watulukanso ku chipani cha MCP kamba kuti waluza ku masankho amipango amene tikuti ma primary elections. Izi zikupereka chithunzithunzi china chake chosakhala bwino. Mapokosowa tikuwaona ndithu akuchitika ku zipani zikuluzikulu ziwiri mdziko lathu lino. Tiyambepo ndi nkhani ya munthu amene waluza ndithu zisankho ku chipani cha MCP. Pemphero phiri iwowa anapita nawo ndithu kukapikisana koma kuja sizinaende. Pachifukwa kuti sizinaende abwera pa ground lino nkuzafotokoza nena kuti ine ndatuluka mu chipani koma ndikadalibe mbali yanu. Kodi zifuna kutanthauza chani? Tikuona ndithu mkulu wina anafotokoza kuti watuluka ku chipani ndipo sakufuna sopanga nawo ndale komwe ku Chikwawa uku, koma kunena kuti ayi komabe ndine wanube. Zifuna kutanthauza chani? Pena pake sepali bwino. Inu anthu amene mukutuluka mu chipani pakali pano kamba kuti mwaluza, ngati mukutuluka mu chipani chifukwa kuti mwaluza, ingonenani momveka bwino kuti inu munalowa ndale kulowera mu dzina la business. So mutalowera mu dzina la business mwaona kuti sizinaende mmene mnakonzera, mmene mnafunira, mwalowesa ndalama zambiri and business yanu yaduka. Ngati kuli tulukani ngonenani kuti niyo mwatuluka chipanicho basi, osati sori mwatuluka koma ndine wanube. Zikutanthauza chani? Sizingatheke kumati akazi uyu ndamusiya komabe ndi wangabe. Akhala bwanji wako wamusiya basi, wamusiya so si wakonso yayi. Iniyo zotisokoneza ifeyi. Inu ingokambana kuti business yanu yadukira pa njira, munalowa mundale kulowerano business, and business yo yaduka, mwalowesa ndalama zambiri pa malo amene mmayenera kudusa. Ngati step yoyamba kundaleko yakanika kudusa. Chabwino tionenso inu anzathu akuchipani cha DPP muli ku opposition
koma khalidwe ili mukuonesali sili bwino yayi. Chonde ikonzeni, khalidwe ilili sili bwino, mukuyenera kuikonza. Ndikuona ndithu apa ku Chikwawa munthu ndithu akuoneka kuti pang'onong'ono akanamphulisa ditso, koma wachitika mwayi angomutema pafupi ndi disolo ndipo akutuluka magazi zija zopasa tensi. Ndipempha kwa inu nonse amene simungathe kuona mapicture awawa, chonde musaone nawo. Ingo lumbisani kuti muone patsogolo, fuka nde munthu uyu wavulala ndithu. Ende sindidziwa ngati YouTube angatilole kuti mapicture amene awa aoneke kufikirana mpaka na mawa. Amwinanso akhoza kuti tsekera video. Munthu uyu taonani mapictures awawa, mmene mukuonera mapicture kulusawo. Munthu uyu wavulala ndithu, wavulala ndipo akufuna thandizo. Koma anthu amene apanga zimenezi onse ndi achipani chimodzi chotsutsa boma, chimenenso chili chipani chimodzi chachikulu Malawi munomo ku mbali yotsutsa bomayi cha DPP. Ndikadakonda kuti nonse amene mukutenga nawo gawo lokavota, amene mukutenga gawo lokhwimisa chitetezo kovota kumene kuko kuma primary elections, khwimisani chitetezo moyenerera, musalole kuti izi zipitirire. Nkhanza izi mukupangira nokha ndekuli bwanji mutapezana ndi munthu wina amene asali wambali anu, mumpanga chipongwe chotani, mumpanga nkhanza zotani, simumupha ukuti nchimodzimodzi mukanamupha munthu. So khalidwe limenelo ikonzeni, tione zinthu zolongosoka si zanu zimene mukuonesazi. Iyi ndi khalidwe lopusa losayenerera. Ngati chipani mukupanga zinthu zosakhala bwino, konzani kuti mbiri yanu ikhalenso yabwino. Ndikuwerengerani mmene alembera anzathu a Times, sorry, not Times but Capital FM. News yawa kunena chonje, breaking news, chenjezo zithunzi zina mu nkhani zikuonetsa munthu ovulala zomwe anthu ena sangakonde kuziona. Kuli ziwawa kudera la kumpoto kwa boma la Chikwawa komwe chipani cha DPP chikuchititsa chisankho chachipulula. Kuli kugendana pakati pa nthumwi zoponya voti pa chisankhochi. Anthu ena avulala pomwe ena akuthawa pofuna kuziteteza. Tikutsatirabe nkhani iyi mwachidwi ndipo tipitirira kukupatsirani tsatanetsatane wake. Olemba ndi kujambula Priscilla Mwakifuna. Mwamvetsa bwinobwino zinthuzi zikuchitika mu Chikwawa komwe kulowa shiro ndi chipani cha DPP chomwe chikupanga khalidwe lotere lonyasa. Khalidwe lilili sitimayembekezera kuliona kuchokera ku chipani cha DPP. Mwina ikanakhala chipani china koma not DPP, but unfortunately ndi DPP imene ikutionesa khalidwe limeneli. Chabwino, koma tisanafotokoze nyasi zimene wapanga Vitumbiko Mumba mophatikizana ndi chipani chake cholamula cha MCP, tatiyeni tionere malondawa pamene tibwerenso ndi nkhanizi. Koma tisanapite ku malondako, kumbukirani kuti tikukamba pano kuti pa ground sipali bwino. Chipani cha DPP chikupangisa zisankho lino za ma primary elections, ndipo sikuli bwino, anthu akukangana ndipo ena anyanyala kumeneko. Komanso zikuchitika ndithu ziwawa ku Chikwawa zosakhala bwino zija. Taonerani malondawa pamene tibwerenso ndi nkhani yokhudzana ndi Vitumbiko Mumba komanso ku dziko la Tanzania kuti zakhala bwanji m'maboda mwawo. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakutipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi
officialmaya265@gmail.com. Zikomo kwambiri pokhala pomwepo ndikupitirira kuonera programu yathu ya Pagalaundi ndi Club Junta. Apa tikuona ndithu lero lino kuli news imene yatuluka kuchokera ku Tanzania yomwe ikunena kuti Kenyan importer now threatening to block cargo between Tanzania and Malawi. So Tanzania inalengezesa onena kuti by Thursday ngati Malawi sikwanitsa kulongosola bwinobwino nkhani zokhuzana ndi kulowa ndi kutuluka kwa katundu, iwowa akhalaso akutseka kuti salola katundu wa ku Malawi azidusa mdziko mwawo kupita maiko ena kapena kulowa mdziko mwawomo kuti agulitsidwe. Ndi apanso tikuona ndithu Kenya nayo ikukamba kunena kuti akufuna atseke zipata zimene zili za Malawi ndi Tanzania kuti katundu asamalowe kumenekoko kulowa kapena kutuluka kochoka maiko amenewo. Zonsezi zikubwera kamba ka lamulo limene anakhazikitsa Vitombiko Mumba kunena kuti iwo akutseka sakufunanso kuti katundu asichokera maiko akunja nkulowa kunoko. Akufuna anthu amene ali kunokowa azikonza okha katundu kumagulitsa. Koma lero lomwe lino ndaona ndithu anthu ena asakupanga business ina iliyonse kamba kunena kuti nthochi panopa zikuvuta zikusowa, ndipo iwowa business yawo ayima chifukwa choti Mumba anatsekesa business kuti katundu asamalowenso. So katundu wambiri monga nthochi zipatso ndithu zambiri zimachokeranso maiko akunja. Nthochi zenizeni zimunkachokera ku Zambia, mapera enieniwa ankachokera ku Zambia, Tanzania komanso South Africa. Apples kumalawi kunoko I don't know kuti ndikuti kumene kumalimidwa apples, ndikuti kumene kuli mitengo yambiri ya apples yoti anthu amakakolola ndi kumagulitsa. So mitengo chomwe ndikudziwa ine nzoti apples wachuluka amachokera South Africa uko. Motero Mumba anatseka zimenezi kuti katundu amene akuyenera kugulitsidwa Malawi muno akhale okonzedwa Malawi momwe muno. Pale ndi alongo izizi ziononga dziko, zayambika ziononga dziko. Apapa Kenya ngati yabwera kubweza moto chonchi, Tanzania ngati yabwera nayo kuthira fire chonchi, muyembekezero tona kuti zambiri zichitika. Izi sizikusiyana ndi zimene apanga Donald Trump kukweza msonkho wa katundu ochoka maiko ena, ndenawo maiko enawo akwezakwezaso misonkho yawo ndikupeza kuti akupweteka tsopano United States of America. So please izi zikufunika kusamala nazo. Aboma kumene koko taunikirani zinthuzi, tapenyesaninso bwinobwino muone kuti ndi pati pamene pakufunika kukonza kuti zinthuzi zikhale mchimake, chifukwa khalidwe ilili itiwonongera dziko, zinthu sizilongosoka. Konzani kuti dzikoli likhale bwino ndi anthu. Taonani video iyi zomwe akukamba, mwina mungazati ndilibe umboni, koma akukamba mu videomu kuti chikuchitika ndi chani between Tanzania ndi Malawi, kuti chingachitike ndi chani. Mukatha kuonera ndipo tikufuna timve maganizo anu kuti ndotani pa nkhani imeneyi. Kenyan transporters have threatened to paralyze transport activities at the Namanga border after Tanzania blocked their trucks ferrying produce from Malawi. The move follows a diplomatic row that has been simmering between Malawi and Tanzania. Dennis Otieno reports. Kenya truck drivers have found themselves in a tricky situation following a standoff between Tanzania and Malawi. The bone of contention emanated from Malawi's move in December last year to ban unmilled maize imports from Kenya and Tanzania to mitigate the spread of maize lithonecrosis disease. Tanzania appears to have hit back, blocking transportation of cargo destined to Kenya at the Malawi-Tanzania border, a decision that has crippled the operations of these transporters. A row between Malawi and Tanzania, they should resolve it on their own ways. I don't see where Kenya is coming from on this in this diplomatic war. Magari yaliyozuiliwa na konde upande wa Malawi hayana haki ya kukaa hapo kwa sababu sisi tunajua sheria za transit. Hundreds of importers are now incurring huge losses with their trucks stuck in Tanzania for over 2 weeks now.
there is a transporter who this moment is incurring a loss. Much as they are conveying cargo for another person, he's also incurring an extra cost because of a cargo with a container that is being charged on a daily basis. Tunaumia kwa ile boda, juu hata gari yangu nimeacha kule. Ndio garau nikuje nione familia, kule pesa nimeishiwa. Matajiri wanaumia, mizigo inaharibika. In the absence of a speedy resolution to the standoff, they are vowed to take matters into their own hands. Na itakapofika kesho saa 8 haujaachilia magari yetu, na sisi hatutakubali magari yenu yaingie Tanzania. Hakuna gari itakayoingia ya Tanzania au kutoka Namanga. Dennis Otieno, Citizen TV. Ni mwaonera video hii. Tuuse magari tswanu ndotali. Wakufunika ukonza bati. Endi boma ipange bwanji. Magari tswanuwo ife tiwerenga. Koma chonde osaiwala kupanga subscribe. Wakufunika ndithu tikhale anthu ochuluka pamodzi pano ndicholinga kuti tikwanise kumabweresa andale enieniwo. Tikamapereka mafunso iwo adzitiyankha mafunso live pamodzi panopa. Ndeno tapasidwa target kuti tikakwanisa 100,000 subscribers iwo azalola kubwera pa channel chathu chino kumazacheza nawo chifukwa pakali pano akunena kuti channel chathuchi njaching'ono chili ndi anthu ochepa, anthu samachi kuonera pafupi moti uthenga wawo sungapite patali. Koma inu ndi ine tikhoza kukwanisa zimenezi. Tiyeni tipange subscribe kuti tikwanise target imene tapasidwa kufikira kuti anthuwa akhale nafe pamodzi pano any day. Kani pomwepo pamene tikubwera ndi mapulogalamu ena iziko kwambiri. Club Junta, building better Africa.